Hello, it le ngaihte na dam tek uh hiam? Tulaitak ko kiang a nitak nai 10 hi na, a lum dinga kithawi ta maw? Nasepna pan ciah in a, inn ka tun cianga kisil in a, tua lum dinga kithawi hi na. Tuni pen hih ka order thak hi na, a san sawm e, internet khawngah a video a cawng in a video mawkmawk ahih cianga hoih takpi hiam ci san ding a ci. Hi maw, sam kawisakna. Ina, sam a lum dih ta i ci sam keusak ding maw la ci zel, khua bel vot peuhmah lai ina maw, Delhi bel. Ina, ahi hanga a coat tawh hi le pen a result hoih zaw ding mate, a coat tawh hi zaw ni na. Sam keusak lo ding le khua dam pian ahih cianga puan lum va silh pak ning ei. So let's start. Put like that from down side, take some part and then roll again. Wah, man tai le. Hih dan zong hoih na khat nei mate, it huai na khat nei zeze. Zingciang off day hi kik leuleu ei. Koi ei pai tam maw, zingciang koi ei pai tam maw. Ka ihmut ma nong ngaihsun phot ning ina maw. Tua ciang ina ihmu ning ina, zingciang kimu kik ni ei le. I lup dan nuam kei va ka ci leh poi vet lo bilbel, nuam mahmah bilbel. Zan pha maw it le ngaihte. Zingciang kimu ni ei. Good morning. A mailam teng kikhia mang ta hi dan a. Eng hi bel om lai hi ci. Eng tun la khi nai lo ding maw. Inn nasep teng khong sem phot ding ina, khong kisil phot ding ina. Tua khit ciang la khia pan ding. Tuni bel koimah pai pei vet keng, ka thadah lua lumlum in ihmu mu nuam ing, ahi hang luplup ihmut mut tawh bangmah tangtung zo, i mingelna tangtung zo lo ding cihna tawh a thokhia hi kei leng bel. Tua ciang lah vlog bawl khawng pan kaih cianga maw, kal khat khat vei ta post sawm limlim kaih cianga cin tua ka patsa om aih cianga. Inn puah teng man khin ta, khan puah teng zong man mang khin ta ina. Tun kisil khin, kizem khin sitset ina i sam en dih ni ei, bang a ci hiam. Phelkhia limlim dih ni ei. Oh my God. Oh. Val lo kik ei hi bel, kawi lot mahmah kik hi lo maw. Hi ci chel chal ei le. A hang. A kawisakna meisa khong tawh pen i sam sia kai ciang maw. Hoih zaw. Ka nuih zai. Hello, man tai ngei le, vak khia ding kithawi khin sitset tai ngei le. Delhi khua vot lo mahmah ciah puan lum gol nei nai khong silh kul e maw. Hiah ka sam pen, sam sathau tawm khat ka nuh hi na, ka hiat le hi ci. Bangci na sa le ka sam a limlim comment ah ong gen o maw. Come on, let's go. Zani guah zui na tuni Delhi khuahun pen meinim deda ina vot mahmah in huih nung hiauhiau ei. Lunglen huai zelzul peuhmah ei khuahun bel. Tuni pen metro tawh pai ni aw, khuasung meileng tawh. Amah taxi tawh pai leng pen traffic jam lua ih cianga gamla lua e, tua pen hun saupi tak lai ina, tua banah tam zong man mahmah e maw. Khuasung meileng tawh hileh pen sum la tawm lo khat bek bei, hun lah tom zaw, tua ciang zong kitawl dam hi ciat zaw e, i tawl khawng dam hi ciat zaw ina, tua cianga khuasung meileng metro tawh pai ni ei. Tua ciang kei ka mai zong zum pianpian ei. Mi nong en daudau e maw, amah phone tawi ina kei le kei kitang ho kaih cianga ha ta lua ding a pualam pana. Metro station tung to ta hang ei. Tua ciang i paina ding zong hong gen nai keng mate, Majnu ka Tila a kicina hin tua ciang Tibetan market zong kici thei maw. Delhi a hiah Tibet te i omna market hi na. Nopci mahmah tua mun bang i tun ciang pen inn mahmah tung dan a kingaihsun e. Tua teng a pai ding hi a ngei le metro sung a va lut phei ni ei le. Metro pen minute 2 khit ciang a hong tung ding maw. Tua ciang, numeite bek i khan ah va tu ni ei. Metro tawh ka pai lohna sawt ta e, a koi mun zaw le tuahna cih pen tel lo hi, Vidhan Sabha maw, ahih kei leh Vidyalaya cih pen maw, Google ah et kik kul ding a nia, a nai penpen metro station cia maw, Google ah en kik phot ni leh. Sam style zong mang dekdek ziau hi lo maw. A sam sathau tam nuh pian lo dan kai ve, hiah nit suah gawp in ah man deuh le kilawm gawp e maw, muh thadah kei hi lo maw. Hiang poi kei mate. Rajiv Chowk metro station tung tai ngei. Metro station bang zan sam lai a le. Khat, nih, thum, li, nga, guk. Guk station guk bakin sam lai ei tun na ding. A mei leng hawlte a kilaih dan ahi ve. A sungah hoh bang om hiam ci va et phei ut huai. Ei hang ong phal ding, ong phal lo ding huai ciam ong phal du le va et ut huai ke. Tua na ding metro station tung ta hang ei le Google a ka et ciang a a nai penpen metro station pen Vidhan Sabha a cihna metro station in a maw. Tua teng a tuak khia ta hang ei le khua lum lua metro sung ka puan lum la lum si. So it's Pualam a pusuak taktak ta hang ei le ka khua lum lo mahmah ei, metro sung bel lum lua ka puan lum tawh ka hu bang sam kei e maw. Suah gawp theih ding lah nop sam lo mi mai khawng ah. Majnu. So I am reaching. Sharing में जा रहे हैं। ये कितना रुपीस? 20 रुपए लेगा सिर्फ। 20 रुपीस। अच्छा, अच्छा। फोन को ना ध्यान से रखना, बाइक वाले छीन के ले जाएंगे। आप फोन को वीडियो बना रहे हो। आगे रखो, कोई प्रॉब्लम। आगे रखो, मगर ध्यान से रखना। इतना बोल रहा हूँ, बाइक वाला है ना पास में, तो उसको ध्यान रखना। ठीक है, ठीक है। Bye. Thank you. ठीक है। Tuang cih kei uh pen na phone khawng hoih tak tawn la ke maw, maw hoih tak na phone na kep kei leh, cycle tawh mi pai ding nong suh ziauziau thei maw, hi lamah lauhuai mahmah ei. Hoih tak na phone ke maw, a sungah guang le lo ong ci kei ong hilh kei uh e. I'm staying in 11. 11. Okay, okay. So you live in Majnu ka Tila? Yes. Hih pa pen ka tung beng tuan khoppih pa hi. India or? I'm from Myanmar, border with China, India. You know? Yes. You know Myanmar, right? Are you Instagram influencer? You are not allowed to carry phone at school. Yes. Your parents doesn't allow. My parents doesn't allow to carry. Okay, okay. It's good that you listen to your parents. I love this weather. I hate summer. Winter or summer? Summer. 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 You love summer. Kibek tuang ta ngei le ka tuanpih pa tuak khia ta ei. Hih pen a lamkanna maw, amah auto sharing te hih lam bek a khawl ahih ciangin hih lei pen lamkanna lei hi na, hih tengah lamkan phei ding maw hih lei tawh. Hih pen Majnu Ka Tilla zi sung a lut phei lianna gate hi maw. Oh, I'm scared. Teng pen hi ci e, i Kawlgam tawh kibang lua e, tua hanga nopsa kai ve. Tua ciang hiah Tibetan te street food maw, Lafing a cih khat uh lim sa mahmah e maw, nak lim lua hi mai, hi ne dinga zong a pai din e. ये किससे बनाता है? ये मैदा आटा मिक्स। मैदा से बनाते हैं ना? हाँ जी, हाँ जी। So this one is made from maida tawh a bawl uh maw hih pen. घर कहाँ पे? घर थोड़ा आगे। अच्छा, दिल्ली में ही है ना? हाँ। आप उसके मम्मी है? हाँ जी। पैसे कितना करना मिर्ची? कम, नॉर्मल कर दीजिए, ज़्यादा नहीं डालना है, हाँ। वाई वाई डालना? हाँ? वाई वाई। वाई वाई, हाँ, वाई वाई डाल दीजिए। The seasoning. और ये क्या, किससे बना? सोया। Hih tua a kang pen satu i cihte maw. Tua hi na, tua khah pen mami hi peuh ei. Ei hang lim mahmah sai ve. It looks so tasty already. Ready हो गया। हाँ। है ना? हाँ, thank you. खाना है, खाना है। है ना? यम्मी यम्मी खाना है। या, ये बहुत टेस्टी होता है। ये टेस्टी है। Thank you. So guys, I am ready to eat now. Lafing. The taste is like kind of spicy and salty, okay? But it's really nice. They cannot eat who don't eat spicy food. Tua ciang hun ong ka ngah sima ka pai denna pen hipi, hi hang zong hipi pen maw, hi ka duh mana zong pai den. Oh my God. It's so tasty. Oh my God. It's so tasty. Taisa zong ne lo e, hi ne ding ciap kithawi ngiat a pai e. Amah taisa khong ne ken i gilkial le tam kin i zozo ding ahih cianga maw. Cin hi pen taisa zong zang ina, sun ana zong zang ding. Spicy, oh my God. Thak la thak ei, lim la lim ei, hi pen a thak ngiat e maw, a thak ama i ngeina hi le thak ina alpian. Tua i cianga ken bang zasan tawm bek sau ka ci hi lai ve. Ka kuang nihna hi na, hi pen a tui tawh maw, dena pen a keu hi a tui tawh hi na, a lim dan pen hi thuk pian hiuhiau, lim zaw lai. Mi nong en daudau kei, ka mai zum pianpian. Okay na. Wow. It's so tasty, oh my God. Actually, I don't have. Ka omna mun zong toi peuhmah, nek dan bang nuam ve lo, ka phone koih nopna tawh ka tuh nopna maw, hi ci tip tep kei ung e. Hih teng pen lim pha deuh e, mun dang sanga maw, customer zong hau thei mahmah, khat veve minute 15, minute 20 ci bang ngak kul deuhdeuh den ina. A sungah zong sai tampi om e, hih Lafing sai bekbek zong maw, tawm tuan lo ai hang. Hih teng pen lim deuh sa pong kai ve, mun dang tawh tehna maw, a lim dan tawm khat kikhai sa se kai ve. Tua dana ka lungsim a ngaihsun kai hang, kai cianga tua ci sa kai tam maw, bel thei lo maw. Tua hi na. Hi tenga ne den e ka pai sima. Nuei tupa lim mai si ei. A tui bekbek zong limsa peuhmah mah ing, tampipi dawndawn zo mai ning a tui bek zong. Order thua ding ci leng lah i gil nading ahih cianga maw. Tua hin tua tawh khawl bawl phot ni na. Kuang nih lo a pen lungkim zo vet lo e, kuang nih ka nek nak le bel ka lungkim mahmah, i nek thuah nop lai hanga a mun ding om lo lo i ciam maw. Tun ciah thei ta ngei le, ka ciamnuihna hi a sung a vak phei ni na maw, market tut sung khawng zong ong lak kawikawi ning aw, a zi sung te ong lak ning e. Thank you so much, aunty. आपका लाफिंग बहुत अच्छा है। Bye bye. So, we are moving inside the market now. What they are doing? Mi nong nuih sansan peuh ei, ka maizum simsim. So here is restaurant. Sorry. Oh, first. Aw, hia zong Lafing sai dang khat am ve maw, hi pen a sai thak ai ve, nunga ka pai tawh vam nai lo hi ven. Sa nuam si nge le aw, hi tenga lim hiam. Ai hang gilvah lo ta ni zo nawn lo ding. I pai kik ciang hi tenga san ne a lim hiam mate. Puan hoih nono khawng zong om ei maw hi tenga. A sung ka lut phei ciang bel lau pianpian he, lampi la neu theuthau si, phungzite bekbek la tam cih taka tamin i lut phei a phungzite tawh i kituah vatvat ciang bang i dipna kuat ei, a bang ham kilip khap pong e. Ka pai loh sawt pian ta peuhmah kum khat bang cing dek phial ta inah sai om thak la tam ei, tua ciang mi la tam tektek ei. La nop ci deuhdeuh kei ei. Llama boba. What is boba? Llama boba. I don't. Hi tan dan hi a, zi pen hi teng pan bei ta dan hi. E, hiah tam lai ngel vele, na si phei ngel vele. Wow. What is this thing? Mala. Oh my God. Pressure cooker. Hih pen a zi tawpna hi le kilawm ciah kik ta mai ni aw. So let me stop from here. Hih phungzi mihaite nong nuihsan haihai zen ei. Ciah kik ta ni le. Hi. Where are you from? Nepal. Nepal. Okay. What's your name? Huh? Rohit. Rohit. It's Indian name. Okay. Bye bye. Wow. मेरा नंबर है 9661131777। 9661131777। Delhi, मैं यहीं बेचता हूँ, जिसको बांसुरी चाहिए आके ले सकते हैं। अच्छा, अच्छा। So you Tua ka phone number dang call un, na deihdeihna vua Delhi sung hong puak ning ci ei le. Gim sim pian ta ing ina, inn ciah suak vingveng ni ina, a bang a ia tua tui ta. Ina, hiah puan khat zong lei ngei, hih teng a bel original kimu lo e maw. First copy cih dan khong bel kimu na hiang, a quality khong hoih mahmah e maw, a collection khong hoih thei mahmah hi ve hih teng a. Ken bang puan khong zong lei zel le hih teng a bel original bel om lo maw. Buy things from here. Namaste. Where are you from? Okay. I'm from Myanmar. Myanmar, yes. Thank you. Ladakh. Where is Ladakh? Is it in India? Yes, of course. Okay, okay. So you are traveling here? No, I'm working here. Working here? Yes, I'm working here. And what about you? I'm leaving tomorrow morning. Okay. Yeah, just visiting, shopping, then. Okay, okay. Okay. So is it far from Delhi? 1 hour flight. 1 hour? Okay, it's quite far, right? Yeah, quite far. Okay. Thank you. Bye bye. Yes. Inn ciah kik luangluang ding zong thadah zel ei, ei bek kiom khuankhuan. Hih mun pen ka gensa dan mah a i Kawlgam tung dan a kingaihsun e maw, nop ci la sa in i Kawlgam vai luai a dan khat pen maw. Bye, auntie. Bye bye. So I am going back now. We'll go here again, okay? Lafing duh mahmah ciang pai kik zel ding hi lo dia. Ei hang paipai ding zong ol lo e maw, kigamla luai inn pana. Metro tawh ciah ding ia, ei kei le taxi tawh ciah ding ia le. Metro mah senpi zaw in te mate. Taxi book. Metro. Let's just sit in. Metro जाएगा? हाँ, हाँ, metro. Okay, okay. Hello, guys. Hello lawmte, metro station pai dingin pai ta ung ei le. Naveen. Naveen? हाँ। Okay. Nice name. कहाँ से भैया आप? पंजाब से। पंजाब से ना? पंजाब कहाँ? अमृतसर? समराला चौक। Oh, okay, okay. So he is not from Delhi, he is from Punjab. Punjabi? हाँ, पंजाबी। Oh, nice. चाहेंगे तुमको उम्र भर, तुमको न भूल पाएंगे। हम हो न हो, धरती सितारे रहेंगे सदा। ढूंढोगे तुम, ढूंढेंगे हम, पर हम Lawmpa zong a lungleng mahmah dan hi, a lasak dan lunglen la khat sa ngaungau kei. Khan sa takin sa kei. यही दोनों जहां, इसके सिवा जाना कहाँ? ना यहाँ तो आवाज दो, हम खेलते रहेंगे सदा। इसके सिवा जाना कहाँ? मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ? अच्छा। मैं जागरण करता हूँ। You are part time गाड़ी चलाता हूँ मैं। So you are a singer? हाँ, सिंगिंग करता हूँ मैं। कहाँ पे परफॉर्म, कहाँ पे करते हैं? मैं जागरण में करता हूँ सिंगिंग, अपना ग्रुप है मेरा। अच्छा, बैंड है आपका? ऑर्केस्ट्रा वगैरह सब कुछ अपना है। अच्छा, अच्छा। गाने वाले भी, सिंगर, सब कुछ अपना ही है मेरा। ओके, तो आपका कुछ यूट्यूब चैनल है? अच्छा। हाँ, हमारे गुरुजी के नाम से है, वेद सितारा। वेद सितारा यूट्यूब चैनल। हाँ, हाँ। ओके। उनके नाम से है, वो हमारे ग्रुप से ही है। अच्छा, अच्छा। So he said that he is a singer. Lasa khat ka hi, phuaih khat ka nei ci de pe, ei Christian bang hi le i worship song sa te dana maw. Tua te dana amau zong phuaih khat nei na, amau Pasian la khuasa zel dan ei ve. मेरा बैंड नेम तो वो है, श्री दक्षिण काली मंडल। बहुत मुश्किल है। हाँ, श्री दक्षिण काली मंडल के नाम से। श्री दक्षिण काली मंदिर। हाँ, काली माता के नाम से। काली माता। हाँ, हाँ, हाँ। श्री दक्षिण काली माता। हाँ। गुड। आप कहाँ से हो? मैं म्यांमार से हूँ, म्यांमार। अच्छा, नेपाल से? म्यांमार, नहीं, म्यांमार। अच्छा, अच्छा। बर्मा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। नहीं पता? नहीं, मैं कभी गया नहीं हूँ उस साइड। वो भी एक कंट्री है। घूमने के लिए आए हो आप? नहीं, मैं यहाँ पे जॉब करती हूँ। म्यांमार जो है वो इंडिया चाइना के बीच में है। आपकी फैमिली? फैमिली म्यांमार पे है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। बढ़िया है। तो पहुँच गया ना? हाँ, मेट्रो आ गया। So we are reaching metro. बात करके अच्छा लगा। मेट्रो आ गया। ओके। आपको मेट्रो में आपका स्वागत है। Thank you. Okay, bye bye. Ka metro card ah sum tawm pian tai cianga sum hong recharge phot ni ngei le maw. So let me just go inside from here. Metro tung tuang tai ngei in ciah dinga pai kik ta maw. Tuni mun nih ah tai thuak gawp gige kai ve. Mun khat a pen hua sai puan sai mai khat a dinga video ka zak lak le a sai ngaknu ngaknu hong heh luang kulia ong kule lai. Tua hina i a mun dang khat leuleu pen hua security guard te maw, metro station a security guard ten tua ka card a sum recharge ding ka cia ong tawng gawp. Na video khak hi na kam video kizaih phal lo ka ci ve, na video khak tua na zaihsa teng delete ciang sau ngap ngei ken zong zaih man lo ci, sorry, sorry ci ke. Lau man ngei li ngei amau security guard te pen a aw uh la lian si maw ong kut lualua ciang aw ka dip bang na kuat lua ka lung bang am biai buai kei. Ka camera bang off mang hi le a video pen khawlsak in ei hang ka camera off ding mang hi lin. Bang hang tutan vei na video off nai lo ong ci. Ken hi dan phone tawh pen mun khempeuh kingah kawikawi ding sa lele camera khawng bel mall sung le metro sung te a kingah lo ci bel thei e maw. Ei hang mobile phone pen mun khempeuh kingah ding sa lele. Mobile phone nangawn tawh zong kingah lo dan ahi ve, mun khempeuh theih ding khat ah. I tuahna ding tung ta ngei. My station now. Tuak khial huaihuai ngei lawmte. Station khat in a sam lai hi mawk ei. Metro ka mat kikul ding. Ka video ka lungsim a om lo dan ahi ve, ka tuah ding cianga a station min en kha lo kha, tua le ka pusuah suk le kibang lo ai ciakin zong ha, ci ka et phat le a station, next station ding na hi zaw. Na se kei tak e. Metro kikhak lian lai, tawm khat kai deuh hang ei le. Minute 6 sung ngak lai kul ding maw, metro dang a ding a. Tung taktak ta sam i ngei le. Hih teng zong a view hoih peuhmah ei. So beautiful. Yeah. Nui, ka lu vai vat luai. Scared of height. Is it beautiful? Style na khat nei zezen a tung pan hi a, mawtaw jam teng bang. Ahi hang a sungah tuang kha hi leng i heh suak lua hi mun teng maw. Hi dan a mawtaw khawl den, jam den in a mawtaw tam cih ta tam meumau den ei, hi mun teng pen nawngkai peuhmah. Nui, ka dip ko luai. A sang lau e maw, kei a taktak a pen. Ahi hang hong lak ut kaih ciang a. Ahi hang hi a mawtaw khawl meumate i ngak kul lo ding, kamphatna tawh ka inn pen, ka omna pen hi metro station pana keng a kitung ziau maw, minute 3 khawng bek kipai hi. I have, oh, sorry, I'm so scared. I have to cross the road. Yeah. So this is my area. Yeah. Ka apartment tung tai ngei le. Ai, nai 12 khawng a i pai khiat ci leng tun nai 5 le lang bang hi ta ziau mate, hun bei zatzat tak e. Wow. Hihte pen hi a nasemte maw, a inn uh bawlbawl veu bang hiam a bawl thei kha. Inn bawlte hi, payante maw. Inn tung ta ngei le, tuni pen gimpian in a tun tawlnga nuam kai cia maw. Tuni video pen hih tan a khawlsak ning in a, next video a kimu kik ni.